Комбайн танк сямен высытӥ ортче. Та вужмись техникаез Эгра ёросысь фермер Александр Карепанов ог 10 ар талэсь азьло басьтӥз. Со дырысен сое утялтыса но нуяса возё. Туэ комбайн 33-тӥ ужан сезонзэ усьтӥз. Процентов 20, наверное, утялтӥмы. А ваньзэ утялтыны быгатоды-а? Та пересь старушкамы ужаз ке, наверное, быгатом. Комбайн ӧй луысал ке, фермер возёсмы банкрот кыльысал, шугъяськемзы уг ваты кузё. Мувырын 1000 гектар пала утялтоно музъемзы. Ю-тысез ке но люкаса вуттоно. Музъем кысыса ӧз вутты ке, куро-бу соосы ик кылёз. Со сяна гырыны но уз быгатэ, верало татын. Маднам трактористлэн тырмы быгатоз, и вӧзыре поттыса, озьы вуттыса кельшиське. Тракторен ещё выйыны. Куинь ар, ньыль ар ортчиз ини. Вот соку тырмыз ик, соку тырмиз соос. Комбайн питранъёс мур гопъёс кельто яке воксё дэри бусые выё. Таӵе югдур тросэз уйпал ёросъёсын. Вылласянь зор ӧвӧл но, улласянь котозь ик со вань. И соин ик тракторъёс милям дежурить то, комбайнъёс ужало, К-700 сылэ буксировать карыны дасяськыса. Ю-нянь туж зол удалтэмын, шумпотыса учконо, но в то же время туж зол секыт, что ӝынэз кыле. Кот интыос озьы ик пырем уг лу, озьы ик со кылёз ини, отчы уд ни быгаты пырыны. Эгра ёросын 70 процент ю-тысь бусыоссэс утялтыны, оло нош уз но быгатэ. Вуын будӥсь рисэз кадь октӥськом ю-нянез, ӝож мылкыдзэс ватытэк серекъяса вераны выро татын. Ми отчы вообще ум пыре шуыса малпанъёсмы ӧвӧл, куазь сётӥз ке, всё равно кызьы быгатом отчы пыромы. Соос вуын. Бадӟым ужпум юэз куасьтон егитъёсын но. Эгра ёросысь КЗС-ъёс чутэрин сяна пуэн эстӥсько. Нош ю-тысьын али но мускытэз кулэезлэсь вылӥын луэ. Мувыр фермер возёсын та угет комбайн сямен ик раритет. Немецкий та ваемын, Пермской областьысь ми тае басьтӥмы. 1972-тӥ арын поттэмын, али но ужа на. Мувырысь тысь куасьтон угетсы уен-нуналэн ужа, кык смена радъямын. Озьы толэзь пумозь ужалозы. Чакламъёссыя, чапак сомында дыр кулэ луоз, валамон, куазь сётӥз ке, бусы ужъёсты йылпумъяны. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».